I feel like um, since Corona and now this war, it is the time to wake up. It is the awakening for all humankind. And we didn't uh, understand, we didn't uh, realize how important it is to be compassionate. And I think now it is the time. If you haven't been before, it is your chance because if we don't, I'm afraid it's going to be really bad for all of us. I am half Russian, half Ukrainian. And so it's basically like the conflict of families, the conflict inside my own soul, which is torn apart with this war. And uh, I see it in many people that uh, since the war began, there is a lot of uh, tension and people just just try to rush into, into the bus, not letting anybody pass. This is uh, how we reproduce violence in our common reality, by doing these little pieces of violence in our everyday life. The only way to achieve the common peace is to, to accept everybody, to accept what is happening now in our common reality and try to understand that uh, we are all uh, involved and uh, it's only up to us all to uh, deal with it. Ich finde das Surf-Programm unglaublich spannend, weil es genau darum geht, europäische Mitbürgerinnen dazu zu bringen, sich stärker zu engagieren. Und ich war jetzt bei mehreren Online-Debatten mit dabei. Ich habe ganz fantastische Netzwerkpartner quer durch Europa kennengelernt. Mit etwas mehr Vorbereitung bin ich mir sicher, dass ich demnächst in einer Arbeitsgruppe sein werde, die ein Projekt zum Thema diskriminierungsfreie Bildung einreichen wird. Und kann die Teilnahme an den Citizen Debates online nur allen Leuten empfehlen, weil es wirklich sehr inspirierend ist. Mir riiten eis u Kanner vu 6 bis 12 Joer, virun allem an der Gemeng Wolz si mer aktiv. An et geet eis dodrëms, dat mer do wou een Kanner kann bedeelegen an eiser Gesellschaft, dat mer si aktiv mat abannen. Dat heescht, wéi kann ech mech an der Gemeng abréngen, wat ass e Buergermeeschter, wat mécht deen, wéi funktionéiert eng Demokratie, wat fir Rechter hunn ech, all déi Saache probéiere mir mat de Kanner ze behandelen. The main idea of integration is not to change people, but to uh, add culture to, to other and then to live together and they discover background of each other. People immigrate and uh, change and this is the nature of our life and this is the cause of, uh, of development.